We hebben vanavond een heel uitzonderlijke gast gehad. Iemand die zo dicht als ze maar konden eigenlijk bij het fenomeen scientific celebrity of megastar in de hersenwetenschappen. I'm Joseph LeDoux. I'm a professor of neuroscience at New York University and I direct the Emotional Brain Institute there. I really love Leuven. I've only been here 2 days, but it seems like a really wonderful place to work and live. Het was ook leuk, dus naast de meer, laten we zeggen, academische lezing die we vanavond hadden, hebben we Joe ook zover kunnen brengen dat hij ook een meer ludiek aspect aan zijn bezoek heeft gekoppeld en dat we gisteravond met hem hebben opgetreden. Vandaag is een bijzondere dag, want wij verwelkomen als het Leuven Brain Institute professor Joseph LeDoux van de New York University. Joseph LeDoux, which is one of the most important neuroscientists of this time. Is that what I'm talking about? I spent most of my scientific career studying how the brain detects and responds to danger. This research took me to the part of the brain called the amygdala. I've worked on the amygdala for many years, trying to understand what goes on in terms of the cells, the synapses, the molecules, when we are in a dangerous situation. Unfortunately, I think the amygdala has become a cultural meme, the so-called fear center. I think it's not really a fear center. It's an ancient circuit that allows the organism in a dangerous situation to respond in evolutionary programmed ways like freezing or fleeing and so forth. And then on top of that, we can begin to layer other kinds of more complicated cognitive processes to choose how to act and so forth, and ultimately to consciously experience the situation as fear. Joseph LeDoux is one of the most important neuroscientists of today. He wrote a lot of exceptional articles, but also some comprehensive books that really shaped our way of thinking about the brain. He has also the extraordinary capacity to bridge human and animal neuroscience, molecular and system neuroscience, and basic and clinical neuroscience, which is a great source of inspiration for our interdisciplinary Leuven Brain Institute. De lezing vanavond was eigenlijk een soort van synopsis of een kleine wandeling door zijn meest recente boek. Van de 4 miljard jaar leven op aarde, beginnende van heel eenvoudige eencellige organismen die ook al met overlevingsproblemen te kampen had, tot uiteindelijk multicellulaire organismen waar de mens er toevallig ook één van is. My band is called the Amygdaloids and we have a YouTube channel. Made a map of your mind. LeDoux is niet enkel een topwetenschapper, maar hij is ook een muzikant. And neuroscience allowed me to have a musical career because I created a genre of music called heavy mental, songs about mind and brain and mental disorders. Geïnspireerd op zijn wetenschappelijk werk rond angst, rond emoties enzovoort. En dus die songs hebben we dan samengebracht hier met de band. Dat hebben we kunnen zien hier in Leuven, waar hij gisteren een optreden gaf met de Big Brain Band, die samengesteld is uit leden van het LBI. En we hadden een fantastisch publiek die zelfs nog encores heeft gevraagd. So it's really a privilege for me as LBI director to be able to host such exceptional scholars like Joseph LeDoux within the Leuven Brain Institute. Thank you.